Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík, 7 mac, 2019, añí Nur Hawar. Ónorare Rohingya MCN ottú ar Mukor TV ttú hóbor di feçair. Foila cúrut mazé ekkán beci Australiar uggúa television ottú saf saf goríyore koumolla kissú cíkaité de hín cíkiyore mumikká báñgi faron zorurot asé. ASPI hoódde hóbor, ta dhong za yíanor mazé Australian ekkán ziyán Australialla báfa sinta goré de hé decolla bóliyore tará báfedde yían, tará é decolla báfa sinta goré de hé decor kamiyabiré ósi raké de, kamiyabiré hásel goré de héndilla uggúa, ziba báfa sinta goróyar komiti asé, komiti híbar torfótti ziba Rohingya koumolla noiya delegation ziba aiccé, ibálla kissú special báiffe. Báfiyore goto hailla ziyán ekkán habos nelaiyé, hítarar hóbore habos híbanottí yían AFP hoódde ziba hínottí ar Guardianor hóbor gottí bicí doóñr doóñr ziyán baiththá gorí hóbor leikké, bicí kimoti hóbor tará leikké. Tóile héndilla doóñr doóñr hóbor ókkolóre yó tará bicí mozbutir sáñte leké de héndilla uggúa televisionor mazé hóbor yíanoré abbar duñraiyé. Australiattú ziyán ASPI hoódde híntu ziyán leikké, yíanoré itará abbar repeat gorí duniya agagura duraiyé, híntu Burmese televisionor mazé ainné hotá yíanoré. Ki hoódde, 2017, 25 August lóta cúru goríyore Rohingya koumoré korib 59 wán fara fura di félaiyé de yían gurudu zoriya zana giyé enkor. Ziba netor uottí fothú mariyóre fothú híin luwa giyé. Híin age fara accíl, fara híinoré fura di félaiyé. Híin netor uottí fothú mari luwa giyé de yían gurudu zoriya luwa giyé enkor de. Toi fothú híin mariyóre tará ainné. Inor mazé age manúic táito, ehón de asé manúic nái. Gurudur fothú. Tóile híin Bormar militariye de asé ektorfa hámela goríyore manúic híinoré duñraiyé hénkor. Ze manúic híinoré duñraiyóre 59 wán foijjonto fara fura di félaiyé 2018t mazé, tóile 2019ot aiyóre yó aró kissú fara de asé furedde dahá zar enkor. 2018r mazé 59 wán fura di baade, 2019ot aró kissú fara fura dedde dahá zar ehón foijjonto. Iín hoódde ASPI hóbor uáiye de asé tulí doijjé de Australiar hóbor, hóbore habos yían. Yar baade no, iín báfedde Australiare ziíne kamiyabir fotót loiza, Australiar báfa sinta goróya nize e decolla bóliyore kamiyabi zará báfe dec tutong óibolla, hítara báfedde Rohingyalla. Kiyá Rohingya beci buz asé, lekin añáráre fool banai félaiyé Bormar sorkare. Beci buz asé, suge saiyóre ekkán ham gorí fare, demake báfiyóre ekkán kissú sóuc gorí fare, lekin añárár koumoré, gura koum tiyare fool banai félaiyé de hone Bormar sorkare de Moge. Tétolla añára kissú ki gorí no fari, híyanottí fool ar kissú hásel goríbar añáráttu ki nái, bana guccágan asé de. Ar bad baki beggún nakot edde mukot aigiyói guccá loiyóre. Ar kissú nái eçe báfa sintalla. Étalla bóliyóre tará kissú báfiyóre añáráre nelai dedde yían. Añára tarár beci Allaye de asé, taráre demak diyé, dec diyé, étalla gorí farer. Tóile añáráttu ziín nái, híin ítara báfiyóre nelai dedde. Lekin asé, endilla báfa sinta iín añáráttu asé, lekin añára iínoré kimoti hotár yó bekimoti buli buzíyoré urai di félai. Kimoti asé, kimot asé hotá iínor. Híino gorgoijja hotár dóil gorí hoóiyoré urai di félai diwa. Hétalla bóliyóre ham yían thíki no táke, tirot no táke. Tóile aziya itará hoódde ki, zará niki Australiare báfoiyóre age loizoinna komiti zibá asé, hé komitir torfóttu báippe de 59wán fara 2017t fura donor baade aró kissú dase 2017, 2018t fura donor baade aró 2019ot mazé yó kissú dase furedde dahá zar. Tóile Bormar sorkare yabbar manúic ín loizaiyóre héçe rakíbolla buliyóre kissú ham horos gorér en hoódde ín tutule biccác nolage de hotá en hoódde. Mane ki tuáñra biccác nozaiyó, tuáñrare Bormar sorkare Bormar loizaiyóre uán ián ikká tikká gorí dibó, gorí diyum dibó hoódde ín tuáñra biccác nozaiyó en hoódde gura koumore. Mani, éçe houbán fara báñgi félaiye dé, 320án fara dase militeri ókkole athá dhama goríyore 320án farare nuksan gorí félaiye, báñgi félaiye. 59wán farare dase furat di félaiye, hítarar hóborottú neelaiye dé. Tó 59wán fara furat di félaiye, 320án farare dase báñgi félaiye. Tóile hínore abbar tuthong gorédde héndilla de kissú dahá nozar de nozar, héçe uore zaiyóre aró ki hoódde? Hoódde tuáñralla añára kissú bába sinta gorír, uán gorír, yián gorír, gór ókkol bañdír, eén gorír, eén gorír, eén hoór, kissú bába sinta gorír. Lekin cisín nogorér nogorér, héçe hín nogorédde yián, gorédde yián tutule biccác gorá nozar de buli hoiyóre tarár hóbore habos yián, ASPI hoódde hóbore habos yiánor mazé leikké de yián, Guardian ottú dase duniya olare ripit gorí abbar fúnaiye mozbut gorí kiyá, íba e decor, Guardian hoódde íba duniya bekkúalla ham goré de tálla buliyóre, toi híbaye dase abbar ripit gorí, dicár goríyore dase mozbutor sáñte duniya olare fúnaiye, tutule biccác nolager buli hoiyóre. Roiye aró ki hoódde, tará noiya ham gorér hoódde éçe, aró ki hoódde, hoódde céruwa ókkol ziín Bormar Rohingya fara ókkol de asé, báñgi félaiye de asé, furat di félaiye de asé, zali di félaiye, bout kisim kisim tará tará goríyore Rohingyare tulí di félaiye de asé, ín mazé noiya goríyore sóuwa de asé kemp bañder, en hoódde militeri sek kemp bañder, sóuwan. Só zagar mazé sóuwan sek kemp bañder, en hoódde. Aró endilla ki hoódde ki, sóuwan sek kemp bañder de hone hoór, hín furan agor báinga asé de, hínore de asé burta zalloi kuríyore, Rohingya sinno notá fán goríyore, félai diyore, Rohingya sinno háriyore, ítarar sinno eri mosóid modarasa fara uddá kissú onno tá fán gorí beggún félai diyore. Abbar Rohingyare Bangladecótte aintó zor hoódde híba, tutul uddá biccác nolage de hotá en hoódde. Kiyá? Decór mazé tarálla buliyóre honókkan simen kemp bodoille de nái. Decór mazé tarálla buliyóre zora borabor ainot mazé honókkan dhabba aiccé de héndilla nái. Mane honó ainor hañsattí zaiyóre uggúa minjong bodoille de nái, uggúa ainor cúr bodoille de nái Rohingyalla buli hoiyóre. Tóile decór mazé honókkanor mazé tarálla ekkán gór bañdiyóre dibo hoódde cis yiánor mazé héndilla ekkán gór bañdiyé de nái. Tóile héndilla aró bicí kissú goríbar asé, gorír buli hoiyé de honókkanttú ekkán kissú ham goijjé de héndilla náiyo, biccác gorér hoódde híno biccác nola. Héçe zodi abbar Rohingya hodúnore loizaitó aiccé en hoódde óile, yián bicí hóraf hotá en hoi tará leikké de óile, añáráre ki buzáito saádde ítara, ítara delegation ibá onor fóti fóti, Bormáttu de asé, zibá uggúa Rohingyare loizainna, buzái doinna, hoóinna, kissú goróinna, héndilla zibá aiccé komiti, híba aónor fóti fóti ítara yiánor nelai donor motolob óilde, hóbore hábos yiánor mazé Ostréliyar bába sinta goróiya, hé decór faida goróiya, buddíman manúice iín nelai donor motolob óilde, Rohingyare e antase taráre hotá hoitó hoódde. Rohingyare ítara hoódde, hé antase hotá hoitó hoódde. Ítarare, zará decót, bidecót, Bormáttu de asé, Bangladecór mazé aiccé, hé antase hotá hoibólla buliyóre hoódde. Mani hítara hoódde ki, ítara kessú nogoré buliyóre Ostréliya olaye hoódde óile añára nize ká hoói nofarir. Añáráttu de hámaka hoó foribó, cis yián, éilla yián hoibólla buliyóre cíkai didde. Yián hone cíkai der? Ostréliyar main pointor zibá main powerful manúic asé, híine cíkai didde. Tóile añáráttu buzíyore, de asé hítarar loi keéngoríyore acá zaba gorá foribó hoódde Bormar sorkar loiyóre, yián bicí zorurot asé. Ar loizaibó de yián, ó bái, ó bái, yián tuáñráttu biccác lagé né? Bormar loi loizaibó de yián, loizaibó de no, manúic za foribó de. Añára kintu aiccí de. Ekkán hotá dekí, añára kintu aiccí de. No, añára abbar héçe zaiyum de. Dui doilla hotá. Aiccí de yó fusár nogorí, zaiyum de yó hunikóttu fusár nogoijjúm. Héilla uggúa hotá nai né, añára zaiyum de, haré hoói zaiyum né ki? Añára zaiyum de, haró hoi no zaiyum. Ibá zaiyum hoó de híba, ítara yó loi zaiyum buli hoiyóre, mockari gorér, mane dialogue gorér, añára loiyóre, mozak gorér, añára yó zaiyum buli hoiyóre, tará loi ki gorí de? Kissú mozak gorí de. Kiyá? Tará zaibo bolla buli tará yó kissú no, moloiye thiañ no dibo de yián hoi fari, moloiye uzu sára nomaz foraiyé, añára bosór thiañ. Kiyá? Decótta hoó de añára thiañ no di, thiañ de dibar niyot nai moloire, moloiye ekbar maigge, duibar maigge, tinbar maigge. Allar ham goille bera nomaz foraile maincótte thiañ lowa fore. Moloiye hoó de, tuáñra yó thiañ no diba de yián hoi fari, mui yó uzu sára nomaz foraiyum de hotá yián hoó de. Toi yó de asé ekkán sistem endilla uore uçí aiccé. Hoó de ki thiañ giya, tará yó loi zaibar niyote eçé aiyé de no. Ar Ruáingattú yó hítarar, ítara ziín dibo hoó, ítara ziín goríbo hoó, hé antasé fet bóriyóre tarár eçé zaibo buli hoó de no. Eçé ki fet bóribo, kiccú no dile honó kiccú antas loiyóre tarár eçé zaibar zu asé né? Nai. Lekin kiccú manúic hoó de añárar bútore ziín samis, damis, sutiya, mutiya, tura mura de fottí koumor mazé héndilla feñza, fanit fori, fani loi báci za, feñza uri za, feñza furi za, feñza dhufi za, feñza hoó de táibo fottí fara fara, héndilla bát zua, mas zua, dua, dui, keppua, teppua, dui eggúa táibo. Tóile híine fara báñge, híine dec báñge, híine duniya báñge, híinottú hotá beci, ítarattú demak beci, bárguattú hotá beci. Te híin ebbe táibo fottí fara fara asé. Híinore nizor fara, zar zar farattú tar tare kontrol gora foribo. Zar zar farattú tar tare kontrol gora foribo. Kiyá? Duniya olaye añárare cíkai der, duniya olaye añárare zanai der. Añárattú uggúa Allar kudurotir elóm asé, alhamdulillah. Suge dekíle sini, demake báfile hoi fari. Híba guñça Ruáingga koum beggúnottú asé de. Elóm sára Injil banai félar. Elóm sára kartun banai félar. Elóm no lager, zorurot no. Demak Allar mazé héndilla tez di. Añára héndilla ettefak ola manúic hom. Añára héndilla joc ola manúic duniyar mazé hom. Lekin añárare fol banai de Borma sorkare de, hétolla añára no fari diri. Toi duniya ola cíkai de buddí ín añárattú lon beci zorurot asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Share goró, like goró, ar uggúa báiyore foóñsai diyó, zoruri buli buzíyore.